ghâllu. Action. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, jumpa kembali dengan kita berdua di sini. Saya sebagai Ustadz Helab dan ini murid saya satu-satunya, meskipun agak sedikit nakal. Alhamdulillah, sudah banyak ilmu yang telah saya ajarkan kepada dia. Referensi dari beberapa kitab kuno, di antaranya ada kitab Darmo Gandul, juga ada kitab Somala. Dan juga telah saya ajarkan beberapa ilmu kanuragan, di antaranya ilmu rawarontek, ilmu pancasona, dan juga ada ilmu yang sangat dikenal dengan dahsyatnya, yaitu ilmu rengkah gunung milik Sudawiran. Ya, begitulah. Biar bagaimanapun, dia adalah murid saya satu-satunya. Baik, apa yang kita bahas saat ini? Jhâ' la-bâlâ ka orèng, Tad, jhâ' engko' nakal. Iyâ la, Din, rajâ kala atè. Pas baperan dhâddhi orèng. Engko' nakal è ngandhâr, yâ. Marghâna ghuruna sè nakal kadhâ'. Pepatah kuno mengatakan, "Guru kencing berdiri, murid kencing berlari." Jhâ' jâ' tao ghi' orèng. Enggak, kadhâ', Tad. Terros, la karo ngabung-bung malolo. Malè konten rè ta' lem arè. Mara apa parlona sè dâna? Engko' terro makalowar zakat fitrah, Tad. Terros, iyâ la fitrah. Apa masalah? Taon bâri' engko' afitrah ka Ustad. Ti sensor, ta' mangan. Boh, memang udah ta' mangan. Mangan itu kan bahasa Jawa yang artinya makan. Pola adâ' iyâ sè èmaksud kakè. Kakè entar afitrah ka compo'na sèttong ustad, pastè dâpa' dessèr kakè ta' èberri' ngakan. Dâ' iyâ pola. Bânnè dâ' iyâ, Tad. Mangan jiyâ ca' Madhurâ, artèna ta' cocok. Boh, can sapa? Wah, kèng bâdâ afitrah rèya, bâdâ cocok ta' cocok. Ma' mon nemmo kakè rèya. Dâ' remma kakè, Tad, pas ta' ghellem. Maksodda, engko' afitrah ka Sabulan ta' cocok. Ampo ècapo' ngèrèmè, tel-ghâtel, burca', bu-tombu, dun-budun. Ya, intinya, kè'-sakè'an dâ' iyâ la. Cong, jhâ' aghâbâyân hokom anyar. Engko' rè, ustad tèn rè molaè lambâ' sampè' satèya rè. Tidak ada di dalam ajaran Islam itu yang mengatakan seperti itu. Ada keterangan di dalam Al-Quran, di dalam nas hadis, bahwa Rasulullah pernah bersabda, "Wahai orang-orang yang beriman, keluarkanlah zakat kalian kepada orang-orang yang cocok, kepada orang-orang yang mangan. Karena sesungguhnya kalau tidak cocok dan tidak mangan, maka kalian akan terkena penyakit burca." Adâ' terro kakè jiyâ. Terros engko' rè pas dâ' remma, Tad? Bâdâ bellu'. Lèma' jiyâ, Tad, lèma'. Iyâ, iyâ, iyâ. Bâdâ bellu' sè berhak narèma zakat, yâ. Di antaranya orang fakir miskin, anak yatim, dan juga janda-janda tua. Mon janda pirang jhâ' berri' fitrah. Harus sogi, bânnya' pèssèna. Ya, boleh. Dan pejuang fisabilillah dan lain sebagainya. Adâ', bânnè bâ ka orèng sè cocok, ka orèng sè mangan. Oh. Olar. Jhâ' rèng kakè rè rèpot. Èbâlâi, amolè ghi' kènè'. Ya, sampè' la taker ajrugu dâ' rèya. Pas ta' lem èdhep. Paham? Siap, Guru, digugu dan ditiru. Kèng ghighirân malolo. Nah, itulah, guys, perbincangan kita berdua seputar zakat fitrah versi Ustadz Helab. Semoga bermanfaat bagi kita semua, dan juga kami mohon maaf atas semua kesalahan dan kami siap dikoreksi lewat komen di bawah ini. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa di-subscribe, like, and share. Pajhâu. Dadah. Dadah.